Бар дьонум дорооболорун, чэгиэн-чэбдик туруктаах Сахабыт сирин олохтоохторугар барыгытыгар истиҥ эҕэрдэ буолуохтун өссө биир олус диэн элбэҕи эрэннэрэр сай салгыннаах сааскы күннээх саҥа күн үүммүтүнэн эҕэрдэ. Бүгүн кулун тутары 26 күнэ, нэдиэлэбит күнэ чэбдик, чэппиэр, чөл буолуоҕун, чэгиэн сылдьыаҕын. Бүгүҥҥү эфир ыытыаҕым мин Петр Кулаковскай салгыы бүгүҥҥү күн дьыл туруга хайдаҕын билэн ааһыаҕыҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга температура бүгүн сарсыарда 6 чааска 16 20 градус тымныы, күнүһүн 13 14 градус, илин эҥэр 14 20, күнүһүн 4 12, соҕуруу сытар улуустарга 10 14, күнүс 13 градус тымныы. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 23 25, күнүһүн 10 14, Өлүөнэ алын тардыытынан 26 27, күнүс 14 17 градус тымныы. Арҕаа улуустарга 15-23, күнүс 10-11, Халыман Дигир улуустарыгар 14-21, күнүс 7, 18 градус тымныы. Дьааҥыга 24-30, күнүс 14-18, хотугулуу арҕаастар улуустарга 24-28 уонна 18-22 градус тымныы туруоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чаас туругунан температура 18-20 градус тымныыта, салгын баттааһына 758 миллиметргэ тэҥ. Күн устата куораппытыгар хотугулуу хотуттан сөкүүндэҕэ 50 метрэҕэ диэри тыаллаах диэн тиэрдэллэр. Онно күнүскү температура 10-12 градус тымныы буолуоҕа диэн күнү дьылы кэтээн көрөөччүлэр тиэрдэллэр. Ото дойду президенэ бэҕэһээ Дьокуускай куорат бириэмэтинэн киэһэ киэһээҥҥи бириэмэҕэ суһал иһитиннэрии биллэрбитэ. Ол курдук бары билэргит курдук дьэ үлэтэ суох хаалыы түгэнигэр көрүллэр төлөбүр 8 тыһыынча солкуобайтан 12 тыһыынча мөһөөх 30 солкуобайга диэри үрдэтиллиэҕэ итиэннэ урбаанньыттарга таһынан ипотека уонна туһаныы кредиттэригэр каникул бэриллиэҕэ диэн онтон да элбэх суһал иһитиннэриилэри тиэрдибитэ. Салгыы буоларын курдук республика сүрүн сонуннар тахсаллар. Саха сирин информационнай биэрии сырдааҥы таһардын көрөҕүт студияға Евгений Тойтонов үлэлиибин. Үтүө сырдынан. Оҕолору аралдьытар, сынньатар кииннэр, оонньуур саалалар, фудкорттар үлэлэрин быстах кэмҥэ тохтотоллор диэн Ил Дархан иһитиннэрдэ. Бу хааччахтыыр миэрэлэр республикаҕа эпидемия туругуттан көрөн, Саха сирин кылаабынай санитарнай бырааһын быһаарыытынан өссө кытаатыннарыахтарын сөп. Саха сирэ Кытай Хэлунцзян провинциятын кытта быһа сибээскэ тахсан аан дойдуга өрө турбут коронавирус инфекциятын бохсор миэрэлэр тустарынан кэпсэттилэр. Билигин сыстыганнаах ыарыы Кытайга күн-түүн намырыыр олуопуту телемост кэмигэр ырытыстылар. Чуолаан ыарыыны сэрэтэр үлэ карантин кэмигэр үөрэх хайдах барбытын туһунан сиһилии кэпсээтилэр. Маны сэргэ дьоҕус уонна орто предпринимательствоҕа көрүллэр көмө миэрэтин иһитиннэрдилэр. Аан дойдуну аймаабыт ыарыыны утары охсуһарга Кытай салгыы да уопутун үллэстэр ханалаах. Онон маннык хабааннаах быһа холбонуу инникитин да ыытыллыаҕа. Киин куоракка сүрэх уонна тымыр ыарыытын эмтиир киин иккис уочаратын тутуу үлэтэ күргүмнээхтик ыытыллар, түөтэҥаар мөлүйүөҥҥэ тутуллар эбийиэк үгүс үбүлээһинэ федеральнай хаһынаттан көрүллэр. 15 тыһыынча квадратнай миэтэрэ иэннээх тутууну республикатааҕы бастакы нүөмэрдээх балыыһаны кытта сыһыары оҥорбуттар. Бу баараҕай тутуу үлэҕэ киирэрэ республика эрэ, республикаҕа эрэ буолбакка, бүтүн Уһук Илин олохтоохторугар тоһоҕостоох. Тоҕо диэтэр бу киини Уһук Илин федеральнай уокуругар саамай аныгы медицина тэрилинэн хааччыллыбыт биир бастыҥ эбийиэгинэн буолуохтаах, чуолаан телемедицинаҕа саҥа саҕахтары арыйыаҕа. Маны сэргэ манна эндоваскулярнай хирургияны үлэлэтиэхтэрэ, ол эбэтэр сүрэххэ эрэ буолбакка, мэйии тымырдарын кытары операциялыыр буолуохтара. Күн бүгүн эбийиэк 11% бэлэм, кэлэр сыл төрдүс чиэппэригэр үлэҕэ киириэхтээх. Сосудистый центр тутуутун площадката кэлэн турабыт. Бу объекка билиҥҥи бириэмэҕэ контракт быһыытынан хааччахтаммыт тэрилтэ сэттэ үлэлии сылдьар. 70 киһи сибилигин объекка үлэлии сылдьар. Маны таһынан бу тэрилтэнэн 26 февральга модульнай котельнай контрагын илии баттаһан турар. Үлэтин свайна полетын үлэтин саҕалаан эрэр. Бу объекпыт биһиэнэ сылаас переходунан бу биһиги улахан медцентрбыты кытта холбонуоҕа. Амматааҕы киин балыыһаҕа компьютернай томографы үлэлэтэн саҕалаатылар, сыл устата үлэһиттэр аппараты туһанарга үөрэммиттэрэ. Санатан эттэххэ, 2010 сыллаахха киин балыыһаҕа өр кэтэспит компьютернай томографтара кэлбитэ. Аппарат доруобуйа харыстабылын министиэрстибэтин үбүлээһининэн 25 мөлүйүөн солкуобайга ылыллыбыта. Онон күн бүгүн манна ыарыһахтары суһаллык көрөр, диагноз туруорар кыахтаннылар. Компьютернай томограф сүрэхтэн атын органы барытын түһэрэр кыахтаах, ыарыһахтар чопчу диагнозтарын билиэхтэрин сөп. Бу аппарат көмөтүнэн Амма улууһун дьоно эрэ буолбакка, Уус Майа олохтоохторун эмиэ кэтээн көрүөхтэрэ. Сүрүн задачабыт диэн тымыр ыарыыларын, ол аата инсульттары, онкологическай ыарыылары, туберкулез, онно да атын ыарыылары. Грубо эттэххэ төбөттөн хаалаан атаҕар дылы исследование оҥоруохпутун сөп. Күҥҥэ от пяти исследований диэн. Экстренный случайдары сүбэтү час круглосуточно оҥоробут, өрөбүлэ суох. Куттала суох муус диэн сылын ахсын ыытыллар аахсыйаҕа 300-тэн тахса киһи кыттыһар, тустаах үлэһиттэр республика уу эбийиэктэрин кэтээн көрөллөр. ГИМС инспектордара нэһилиэнньэҕэ мууска сэрэхтээх буоларга ыҥырар иһитиннэриилээх кумаахылары туттараллар, маннык тэрээһин ый ахсын бүтэһик нэдиэлэҕэ ыытыллар. Күн бэҕэһээ Сайсары күөлүгэр хайыһардыыр да, хаҥкылыыр да дьон суох буолан биэрдэ. Коронавирус тарҕанар кутталынан үгүс дьон дьиэҕэ олорорго күһэллибит диэн тустаах үлэһиттэр бэлиэтииллэр. Киһи хэкэйэмэһэ диир. Холобур, рюкзакта айан буоллаҕына, рюкзагын биир ханныгар кэтиэн наада, икки ханныгар кэппэххэ. Быалаах диэн наада, быа быа быраҕа сүүрбэччэ миэтэрэ уһуннаах. Мууһу көрөн хайдах чараас дуу, туох дуу диэн түстэххитинэ холобур таххар кэмҥитигэр төттөрү барбыт сиргитинэн төттөрү баран ол курдук. Манан сырдаҥ хоннору түмүктүүбүн, ситиһилээх күнү баҕарабын, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит оттон биллэрин курдук дойдуга, республикаҕа бэриниилээх буолуу сыла. Төрөөбүт дойдуга бэриниилээх, үтүө санаалаах оттон дьон баалларын тухары олохпут сайдыа, иннин диэки барыа турдаҕа. Онон оҥор нэһилиэгэр олохтооҕо Василий Копырин кини аҕа өттүнэн өр сылларга нэһилиэнньэҕэ почтаны тарҕатан үлэлээтэ. Халлаан сылыйан Василий Петрович сибээһи салгыҥҥа дьаарбайа таарыйа аргыый аҕай почтатын нэдиэлэҕэ үстэ тарҕатар. Кини почта сибээһин үлэһитэ буолбатах, общественнай көмөлөһөөччүтэ диэн дуоһунастаах. Ол курдук Василий Копырин доруобуйатынан хааччахтардаах уонна бочуоттаах сынньалаҥа да олордор, төрөөбүт нэһилиэгэр дьонугар-сэргэтигэр көмөлөөх буолар туһуттан мээнэ киһи ылыммат үлэтин үтүө суобастаахтык өр сыллар тухары толорон кэллэ. Сүбэттэ Отон бу хайатым дьиэ кэлэр онно сурунаал сорону элбэтэ сурунаалым барытын бурдук ньиэмэйдэринэн туруортараллар. Отуга миэхэ эрэйдэх. Сорон умнан киһэбин сорон тетрадым умнан киһэбин тетрадь оҕоробун бэйэм хайда өйдүүбүнэ хас бу сурунааллааҕын онон көрөн туохтубут билиэтээн оҕоробут. Нэһилиэккэ почта үлэһитэ соҕотох, ол курдук Изабелла Лукачевская Өнөрдөөҕү почта сибээһин начальнигынан 2016 сылтан анаммыта. Почта кэлэрин кэтээн-манаан олорон, киниэхэ Василий Копырин өрүү көмө буолаары тута кэлэ охсор. Хамнастаах үлэһит кэриэтэ олус эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһан, тэтэрээккэ биир-биир ирдэниллэр суругу-бичиги кичэллээхтик толороот, олохтоохторго хаһыаттарын, сурунаалларын аадырыстарыгар диэри тиэрдэр сыал-сорук ылынан алтыс начальнигын кытта үлэлиир. Бастаан үлэлии кэлэн баран бу нэһилиэги билбэт буоллаам дии. Кини көмөлөһөн, кини маннык адрестар манна олороллор иин диэбит курдук этэн ыйан кэрдэн көмөлөспүтэ. Мин үлэлиэм инниттэн эрдэттэн үлэлиир бастакы начальник Лукачевская Ульяна Никентьевна саҕаттан. Хаһыат кэллэ да тутан уже ырытан таһар. Дьоннор да хаһыат тоҕо хойутаатай диэн наар киһиттэн ирдииллэр. Василий Петрович үтүө санаатынан оҥорор дьыалата ийэтин, аҕатын иитиититтэн тутулуктааҕа саарбахтаммат. Биэс оҕолоох дьиэ кэргэн аҕата, үлэ фронун кыттыылааҕа Петр Васильевич эмиэ дойдутугар олус бэриниилээхтик, тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар бэтэринээринэн өр сылларга үлэлээбитэ. Бэйэтин баҕатынан сэрии толоонугар геройдуу охтубут биир дойдулаахтарын туһунан альбом оҥорон, олохтоох музейы төрүттэһэн, ыччатыгар холобур буолбута. Сүрдээх да бэйэтэ Аны активный позициялаах. Аны манна оччолорго совет Балаевскай плацаҕа. Онно исполком чилиэнэ эҥинэ постоянно дьэ онно дьэ постоянно мунньахтыы постоянно тыл этэр игинниир. Хайаан даҕаны тугу эрэ быһаарыстаҕына хайаатаҕына табыллар киһи этэ. Дьиннээх патриот киһи этэ. Ону батыһан ити дьэ уола билим Бааска этэ дьэ. Почтальон Бааскытын аатыран. Эмиэ ким даҕаны гыны көрдөспөт да хайаабат даҕаны. Бэйэтэ баҕатынан. Ол урукку почта курдук буолуо урукку почта кэлиитэ буонай буолаа. Бэйэн аҕыйах киһи тааҕа таах тиэрдэ диэн олох да баардылаабат Бааска. Начаас дэриэбинэ биитин сүүйэн. Бу курдук Василий Копырин дойдутугар бэриниилээх буолан, харыс да сири халбарыйбакка төрөөбүт дьиэтин отун харабыллаан, бар дьоҥҥо көмө буолан, ньир-бааччы олорор, үлэлиир. Күнү көрөөччүлэр биһиги биэрибитин салгыытабыт. Оттон карантин кэмигэр почта үлэтэ хайдах бара турары, итиэнэ тустаах дьон баһыылкаларын сөпкө кэмигэр бириэмэтигэр туталлар дуо? Туох профилактика үлэлэри ыытыллалларый? Бу туһунан биһиэхэ почта үлэһитэ, ол курдук дьэ почтовай связь федеральнай управлениетын пресс-секретарь Мария Горохова связька тахсар. Мария, үтүө сарсыарданан дьэ туох сонуннааххытый үлэҕит хайдах бара турарый? Үтүө сарданан то почта тиһигин быспакка үлэлии турар. Пенсия түҥэтээһинэ буоллун, коммунальнай төлөбүр ылааһын буоллун, барытын турук посылка ыытааһынын болдьоҕор тиэрдэ туруорабыт турабыт. То уонна бу Роспотребнадзор мэктиэлээһининэн күннэтэ күн аайы иккитэ-үстэ почта отделениеларын сууйабыт, күн аайы хаста даҕаны салгылатабыт. Онно охрана труда үлэһиттэрэ почта үлэһиттэрин сарсыарда аайы температураларын бесконтактнай термометрынан кээмэйдииллэр. Хас биирдии үлэһиккэ төһө кыалларынан антисептигы, перчатканы тиксэрбиппит. Ону таһынан бэҕэһээ медицинскэй мааскалар кэлбиттэрэ. Бу маны оператордарга, почтальоннарга бу дьону кытары ыкса үлэлиир үлэһиттэрбитигэр бастан туран түҥэтиэхтээхтэр. Медицинскэй мааската кистэл буолбатах, бүтүн Россия аан дойду үрдүнэн дефицит буолан турар, ону ол киин аппараттан сакаастаабыттара. Закупка оҥордулар. Инньэ гынан аан бастан туран бу контактаах регионнарга ыыттылар. Оттон дьэ Мария көр мобильное приложение нөҥүө туһаналлар эбит дьон. Ону баһаалса кылгастык баһааран этэрэ итинни хайдах тутталларый? Аха, то бу билигин Осен Почта России дьону барытын мобильнай уонна электроннай өҥөбүтүнэн туһанын диэн ыҥырабыт бэйэни харыстанар туһугар. Манна приложение нөҥүө курьер ыҥыра дьиэҕитигэр МС доставка диэн баар. Маны таһынан уочарата суох посылканы ыытыахха да, ылыахха да син. Бу барыта киһи бэйэтин харыстанарыгар оҥоһуллар уонна буллаҕына бу Дьокуускай куорат үрдүнэн кыра пакеттары ити холобура Алиэкспресс, Ламода да буоллун сакаастыыллар. Сөп, Мария, махтал билигин кылгас реклама тохтобул кэнниттэн хайаан даҕаны биһиги биэрибитин салгыы ыытыахпыт. Саҥа күнүнэн үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит биһиги биэрибитин быһа эфиргэ аһаҕас эфиргэ ыыта турабыт. Дьэ, оттон коронавирус ыарыыта нэһилиэнньэҕэ тарҕанан турарынан сибээстээн араас дьон араастаан бэйэлэрин хаххаланаллар, харыстаналлар. Ол курдук тус бэйэм бу хара сарсыардатан үлэҕэ буоллун, таһырдьа общественнай транспорттарга биллэн турар мааскалаах сылдьабын. Ол курдук билигин видеоҕа көрөр оҕобут Влад Чуркаев диэн эбит. Кини бэһис класс үөрэнээччитэ. Бииргэ үөрэнэр үөлээннээхтигэр эрэ буолбакка, элбэх улахан да дьоҥҥо холобур буолар. Эдэркээн уолтан холобур ылыаҕыҥ, бэйэ оҥорорго санаммыт буоллаххытына, биллэн турар бу маасканы эһиэхэ бинтэ эбэтэр маарла наада буолар. Антисептик оннугар глицерины, спирты, перекись водорода буккуйан кыратык бу тамалатыаххытын сөп мааскаҕытыгар. Кырдьыктааны Влад олох туттан-хаптан түргэн хаустук тигэн номнуо бүтэрбит. Ситиһиилэри Владка баҕарыһаҥ. Оттон дьэ биэрибитин салгыы ыытабыт. Сэмэн Данилов аатынан Бэрдьигэстээх орто оскуолатыгар алын кылаас үөрэнээччилэрэ сыллата Радуга севера диэн ааттаах улахан төрөппүттэрин кытта бииргэ оҥорон таһаарбыт оҥоһуктарын улахан быыстапката ыытыллар эбит. Сиһилии кэлэр сюжетка көрөн ааһыаҕыҥ. Оскуола кыра спорт саалатыгар сүүстэн тахса араас темаларга оҥоһуктар турбуттар. Манна бааллар тирииттэн, муостан, мастан, таастан, таҥас араас көрүҥүттэн, бииртэн биир сиэдэрэй, ураты хатыламмат көстүүлээх оҥоһуктар. Төрөппүттэр олус көхтөөхтүк оҕолорун кытары бииргэ үлэлээннэр Олус элбэх көрүҥнэргэ таҕыстылар үлэлэрбит. Куукулалар да бааллар, печворк да баар. Уонна бу арааһынай макраме, вязание, туойунан оҥоһук, мастан оҥоһук, араас көрүҥнэргэ ылсыһаммыт үлэлэһэн бу быыстапка таһаардыбыт. Уонна оҕолор маннык төрөппүттэрин кытта бииргэ үлэлээннэр оҕо общайся гынар төрөппүтүн кытары уонна илиитинэн оҥону оҥорорго сайдар диэн саныыбын. Үһүс кылаас үөрэнээччитэ Даша Дисковская ийэтинэн тирии араас көрүҥүттэн сувенир арааһын бэйэ сатабылынан оһуордаан таһаарбыттар. Бу мин Манчаары хот буолар, онука биһи оҥорбуппут ийэбин кытта. Майгыннаппыппыт буоланы. Мин кэтэһэбин Манчаары буолары уонна өссө манныгы оҥоруохпун баҕарабын. Салгыы көрөн иһэн Гоша Григорьев аҕатынаан олус сөбүлүүр ытын оҥоһуун көрөбүт. Баара-суоҕа иккис кылаас үөрэнээччитэ Гоша маһынан устаммытын олус астына кэпсиир. Мин бу быыстапкаҕа ыт оҥорбутум. Мин бу ыты аҕабын кытары оҥорбутум. Маһы кирдээн аҕам миигин быһаҕынан туттарга үөрэппитэ. Бу ыты мин ветераннары ханааммын аҕабын кытары оҥорбутум. Ол иһин маны талбытым. Наһаа кыһаллыбытым мин аҕабын кытары маны оҥорорго. Маннык хамсыыр Пока атын ааттыы иликпин, а так наһаа үчүгэй. Үгүстэрэ оҥоһуктарын кытта үлэлэһэллэригэр туох материалтан, хайдах оҥороллорун туһунан үөрэппиттэр. Оҕолор төрөппүт аҕалара, ийэлэрэ билиилэрин-көрүүлэрин кэпсээбиттэрэ олус туһалааҕын бэлиэтииллэр. Мин бу персонажтары игин оҥорбутум. Историяттан, мультиктан игин бааллар. Мин чораанчыктары наһаа сөбүлүүбүн уонна чораанчык оҥоруохпун баҕарбытым. Тан той ылан бараммын маннык тэриэккэҕэ кутабын уонна буккуйабын, онтон кыратык хатарабын, онтон остуолга ууран бараммын маннык лэппиэскэ курдук типа оҥоробун. Онтон конус курдук быһаҕын, онтон төгүрүтэҕин, онтон туох палочка киистэ ылан бараҥҥын ууга кутаҕын уонна подравнивайдыыгын. Хатараҕыт, онтон краскалыыгыт. Маннык тыаһыыр маннык тыаһыырыгар арааһынай буолааччы. Маннык чараас буоллаҕынар арый улаханнык тыаһааччы. Онтон суон буоллаҕынар наһаа да үчүгэйдик тыаһааччы суоҕа. Выставка кэмигэр саха культуратын, былыргы оҕолор төрүт оонньууларын тустарынан билистилэр уонна сорох оҥоһуктарынан оонньоон да көрдүлэр. Саҥа күҥҥэ анаан Бэрдигэстээхтэн Аида Ноговицына, Михаил Мандуской Михутов. Курдук араас улуустарга, араас оройуоннарга эдэр көлүөнэни иитэр, такайар быыстапкалар бааллара биллэн турар үөрдэр суол. Оттон Уус Алдан улууһун Суотту нэһилиэгин бу Кустук диэн уһуйаан үлэһиттэрэ нэһилиэктэрин аҕа саастаахтарыгар мааска арааһын тигэн тиксэрдилэр. Оттон дьэ кырдьык дьаҥы-дьаһаҕы бэйэ-бэйэҕэ бэйэ-бэйэҕэ көмөлөһөн турууластахха биллэн турар кыайыахпыт. Улуу Кыайыы 75 сылын көрсө Уус Алдан улууһун Оҕуруоттаах нэһилиэгин Кустук оҕону сайыннарар киин коллектива, профкома, Суотту нэһилиэгин олохтоохторугар аҕа саастаахтарыгар босхо мааска тигэн биэрэрбитин көҥүллээн. Күндү телевизорынан көрөөччүлэр дорооболорун. Бу билигиҥҥи кэмҥэ ыарыы турбут кэмигэр дьиэҕэ-уокка карантиҥҥа олорор кырдьаҕас дьоҥҥо, бу мин саастыыта дьоҥҥо олорор ордук дии саныыбын. Ханна да сылдьыбакка, обществоҕа тахсыбакка бэйэни көрүнүөн наада. Дьиэҕэ олорон тото-хана били былыргы өбүгэлэрбит курдук хойуу үүттээх чэй иһэн, тото-хана аһаан, чэбдиктик туттан, үрдээх үчүгэйдик бу ыарыыны ааһыаҕын. уонна карантины туоруоҕун. Роспотребнадзор коронавирус саҥа көрүҥүттэн сэрэтэр. Ытырдар, сөтөллөр кэмҥэр айаххын муннугун сабын. Антисептиктарынан уонна мыылалаах уунан сууна сырыт. Медицинскэй маасканы кэт. Дьон тоҕуоруһар сиригэр сылдьыма. Ыарыйдаххына бырааһы ыҥыр. Гигиенаны тутус. Куорат олоҕо тэтимнээх кэлии-барыы биллэн турар элбэх, онон оттон коронавирус аҕам саастаах дьонугар олус диэн кутталлааҕын уонна охсуута улаханын өссө төгүл биһиги аҕам саастаах көрөөччүлэрбитигэр санатабыт уонна этэбит. Бородууктаны дьиэҕэ аҕалан биэрэр чааһынай маҕаһыыннар бааллар. Эми тому наадалаах табаары биллэн турар эһиги оҕолоргут, сиэттэргит аҕалан биэриэхтээхтэр. Ким даҕаны аҕалар кыаҕа суох буоллаҕына, биллэн турар эһиэхэ күүс-көмө буолаллар волонтердар. Кинилэргэ хайдах сибээскэ тахсабытый диэн боппуруос үөскээтэҕинэ, түлүпүөннээхтэр сурунуҥ баһаалыста 8 800 234 11 8 800 234 11 бу босхо нүөмэринэн эрийэн сайаапкаҕытын биэрдэххитинэ, биллэн турар волонтердар эһиэхэ күүс-көмө буолуохтара. Итиэннэ олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын өҥөлөрүн дьиэҕэ олорон эмиэ төлүөххүтүн сөп. Ол курдук дом.е дефис якутия.ру сайтка эбэтэр дом.госуслуги.ру сайтка уонна Почта России бааннар геннарын нөҥүө эмиэ төлүөххүтүн сөп. Аҕам саастаах дьоммут этиилэри истэҥҥит, олоххутугар туһанаргытыгар, биллэн турар, дьиэҕэ-уокка олороргутугар ыҥырабыт. Биэрибитин салгыаххайыҥ, оттон дьэ сааскы төрүөх ахсаана быйылгы сылга хайдаҕый? Көрүү-истии үлэтэ хайдах бара турарый? Бу туһунан биһиэхэ тустаах үлэһит, специалист кэлэн кэллэ. Ол курдук Александр Петрованы көрсүөҕүҥ үтүө ассыардана. Үтүө ассыардана. Дьэ күн бүгүн республика үрдүнэн бу үлэ төһө сүөһү кыстаан туран эрэр? Нөрүөннэр көй буолуохтун күндү тыа сирин олохтоохторугар күн бүгүн өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн хороҕор муостаахпыт 198 681 төбө турар. Ити былырыҥҥы сүөһү ахсааныгар тэҥнээн көрөр буоллахпытын биир сылы биир диэһэтинэн улахан. Ол иһиттэн ыанарын ахпыт ахсаана 76 512 төбө. Ити былырыҥҥы эмиэ таһымҥа тахсар буоллахпытына аҕыс сыла икки бырыһыан улахан. Олох үксэ үрдүк эбит. Көрдөрүү үчүгэй. Онон ну былыр быйыл көрдөрүүбүт оттон кэм этэҥҥэ баран иһэр диэн. Оттон ньирэй бит ахсаана хайдах? Ньирэй төрөөһүнэ республика үрдүнэн күн бүгүн 17 800 төбө буолла. Ити уопсайын ахсааныттан сүрбэ түөрт сыала биэс бырыһыан төрөөн турар. Атаак былырыҥҥы көрдөрүүттэн сүрбэк киһилай түөрт бырыһыанынан эмиэ көрдөрүүбүт ары улахан. Бырыһыаны көрдөрүү көрдөрүүнү ылар бырыһыана үрдүк эбит. Аха, бырыһыанынан таһаарабыт. Оттон дьэ сылгыбыт ахсаана хайдаҕый төһө төбө баарый? Оттон сылгыбыт ахсаана республика үрдүнэн 183 тыһыынча 290 төбө. Ити былырыҥҥы тугунан тэҥнээн көрдөххө икки ыала икки диһээтэйинэн эмиэ сылгы ахсаана улахан. Ол иһиттэн биэбит ахсаана 115 тыһыынча 935 төбө буолла. Биэбит ахсаана былырыҥҥыга тэҥнээн көрөр буоллахпытына сүрбэкки ыалай түөт сүрбэкки ыалай икки ыалай түөт бырыһыанынан эмиэ улахан. Онтон туох кулун төрөөһүнэ быйыл күн бүгүн биһиэхэ республика үрдүнэн 190 төбө төрөөн турар. Ити уопсай бие ахсааныттан 0,2 бырыһыана төрөөн турар. Дьэ оттон аһынан өлүнэн хааччыныы үлэтэ хайда бара турар холобура эбии аһылыкка диэн Ото ти биһи эбии эбии аһылыкка республика үрдүнэн холобура билигин аспыт саппааһа республика үрдүнэн тоороххо яска 38 сыалай алта алта диэхэтэ бырыһыан. Ону таһынан биһиэхэ сүмэһиннээх ас диэн баар. Ити именно үүтү биэрэр сүөһүлэр агырастара сиилэс. Онтукабыт 36 бырыһыан. Онтон сенаж эмиэ сүмэһиннээх аска киирэр. Сенажпыт сүрбэ алта бырыһыан. Ити билигин кыстык бүтүөр дылы өссө даҕаны 76 хонук баар. Итиннэ биһи оттон тиийиэ диэн сабаҕалыыбыт. То эбии аска дьэ ханнык улуустар үксүн киирдилэр? Эбии аска сылгыга эбии аһылыкка 65 тыһыынча 400 сылгы киирэн турар. Ити республика үрдүнэн основном уопсай сылгы ахсааныттан 35 сыалай 35 сыл алта диэхэтэ бырыһыан аска киирдэ. Ити былырыҥҥы көрдөрүүттэн улахан. Былырыын баччаҕа былаана сүрбэ 32 32 бырыһыан киирэн турбут. Основном эбии аска биһиэхэ туох киирэн турар? Заречнай улуустар. Илин эҥэр улуустара киирэн тураллар. Нам, Горнай уонна Бүлүү бөлөх улуустара. Ото бу нэдиэлэҕэ дьэ арҕаа улуустарыгар олох ардах түстэ диэн суһал иһитиннэри тахсыбыта Ленскэй районнарга, Ньурбаҕа. Онтон бу нэдиэлэҕэ оттон арҕаа улуустарга ардах түспүтүнэн сибээстээн Тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ улуус головаларыгар сэрэтэр сурук ыытан турар. Бу түөрт улуустарга Өлүөхмэ, Чуолаан, Чуолаан Ленскэй, Өлүөхмэ, Сунтаар уонна Ньурба улуустарыгар. Отон били эрдэттэн сэрэнэр курдук холобура. Эбии аска киллэрэн, улахан уулаах биэлэргэ холобура эрдэ хатан көрөн-истэн, хааччахха хаайан үчүгэй төрүөҕэ ылар курдук. Онон то тэҥҥэ кыстаан эрэбит диэххэ наада, уонна көрдөрүү үчүгэй эбит. Көрдөрүү үчүгэй аһаа. Кэлэн ылдьытаабыккар, иһитиннэриин тиэрдибиккэр махтал. Оттон республика олохтоохторо информацияны иһитиннэриини истибит буолуохтааххыт. Күнү көрөөччүлөрбүт манан биһиги оттон саҥа күн биэрибит түмүктэнэр, барыгытыгар үтүө күнү баҕарабын дьэ бэйэҕитин харыстана сылдьыҥ, чөл буолуҥ, доруобай буолуҥ, дьоллоох буолуҥ, чугас дьоҥҥут аттыгар өрүү мэлдьи сылдьыҥ. Аныгы эфиргэ көрсүөххэ диэри.